Mata upu e lua se fulu ono. O le tofia o e leo leo faitotoa, ma e leo leo I oloa. A toa ma faipule ma faa masino. O vasenga le au leo leo faitotoa, o sako ru. O mesele mia le atali o kori, ma le whanaunga a safo. O atali o mesele mia o saka ria le urumatua, o yeti a elu le toolua. O se patia le tootolu, o yatani elu le toofa, o e lama le toolima, o yo kana le toono. O eli o enai le toofitu, o atali o pete e toma, o se maio le urumatua, o yo sapa le toolua, o yo a le tootolu. O sa karu le toofa, manatani elu le toolima, o amu elu le toono. O isa kara le toofitu, o pulati le toavalu. A wasa whamanuia o ia le atua. O whanau fo ia tali o lo nā tali o se maia. O ena pule le aingo lo lātou tamaa. A wao toa malolosi I lātou. O atali o se maia. O teni. Ma refaelu. Ma o peta. Ma ele sapata o na uso tangata malolosi. O liu. Ma se makia. O ilato uma ia ma le whanau. A o pete e toma o ilato uma o lato watali I mo lato uso. O tangata malolosi mo le ngaruenga. E to ono se fulu ma le to luo sa o pete e toma. O ia mesele mia. Fo io atali I mauso o tangata malolosi e to se fulu ma le to valu. O hosa fo io lo sa merari. Da ia atali o se Mary o le sili. Ai leo le ulu matua ia, a ua tofia ilo na tama ia sili o ia. O hilikia le toolua, o tepelia le tootolu, o sakaria le toofa, o atali uma mauso o hosa, e toa se fulu ma le tootolu. O ia te ila tuva senga o le au leo leo faitotoa, o ia li sili, o tausinga pe o lato uso, o au na I le fale o Yehova. O lato fai ei le vili. O e iti, a tu sama e mātutua, I a inga o lato tama, mo le fai totoa ma le fai totoa. O le vili mo le itu isa sae, o whaasanga le I a selemia. O lato fai fo I le vili mo sakaria lo Natali. O le fai pule poto ia, o whaasanga lo na tofi le tu I mātu. O ia o pete e toma le tu I tonga, ma o Natali I le fale e tu wai mea. O ia su pima, ma hosa le tu I sisifo, ma le fai toto o saleketa, I le ala tele aluae, o le leo leonga e Feagaiga ma le leo leonga. O to ono sa le vi le tu se sae, e to fa I le aso ma le aso I le tu I matu. E to fa I le aso ma le aso le tu I tonga. Ma tai to lua I le fale e whaaputu ai mea. O I parevara I sisifo e to fa I le ala tele e to lua I parapara. O vasenga I o le au leo leo faitotoa o le whanaunga a sakoru, ma le whanaunga a merari. O sa le vi, o akia, ua leo leo I o loa o le fale o le atua, ma o loa ua whaasaina. O atali o latana, o atali I o sa keresona o latana. O matai sili, o latana fo I o lo sa keresona. O ikieli, o atali o ikielu. O se tama malona uso o yoelu, o leo leo I o loa o le fale o Yehova. O sa amaramo, ma sa isara, ma sa heperona, ma sa usialu, o se puelu fo I o le atali o keresona, le atali o mose, o le alisili e leo leo I o loa. O na uso fo I o le whanau, a eli e sera o rea pea lo Natali, ma Isaia lo Natali, ma Yorama lo Natali, ma se kari lo Natali, ma Salome lo Natali.
O sa lo mele nei mo na uso, na leo i oloa uma na whaasaina. Na whaasaina le tupo tāwita ma mataisili. O ali o taito afe, ma taito o se lau mai a vea au. Na whaasaina i lātou o mea mai taua ma vete whai eile whalo Iova. O mea uma na whaasaina e Samuelu le tangata ai. Ma Saulo le atali o Kiso, ma api Neru le atali o Neru. Ma Yoapo le tama Seruia. O mea uma na whaasaina ua leo ai sa lo me mo na uso. O sa i Sara, o kinania mo natali i sa tofie sauninga whaale nuu ia Israel. E whai mawhai pule ma wha masino. O sa he perona, o asa pea mo na uso o tangata marolosi. E to afe ma le to fitu se lau na pule sauninga ia Israelu i le itu mai o Yoritana. I sisifo i sauninga uma Iova, ma ngā luenga fo'i a le tupu. O sa he perona, o Ieria, o le li sili sa he perona i a inga o na tamā. O le tausanga e whaase fulu le nofua i ngā tāwita, na sua ina i lātou, na maua fo'i ate i lātou o toa mālo losi, ia sauru i kiliata, o na uso fo'i o tangata mālo losi, e lua afe ma le fitu se lau, o mataisili na tofia i lātou e le tupo tāwita e pule i sā reu pena, ma sā kato, ma le tasi vaengo le tu aingo manase, i mea uma le atua ma mea le tupu.